Այսօրուան նիւթս պիտի ըլլայ հաւատացեալներուն հոգեւոր հաղորդակցութիւնը։ Եւ ասի սկսաւ Պենտեկոստէին, երբ Սուրբ Հոգին խոստումը կատարուեցաւ եւ աշակերտները, հաւատացեալները, 120 հոգին հոն աղօթեցին, սպասեցին, քանի իրենց ըսուած էր. «Սպասեցէք, Երուսաղէմէն մի հեռանաք, խոստումը պիտի կատարուի եւ Սուրբ Հոգին պիտի գայ»։ Այդ երկրորդ գլխուն մէջ, Գործք Առաքելոցին մէջ, վերջին համարներ պիտի կարդամ, որուն մէջէն ամէն մէկ հաւատացեալ, որ հիմա հաւաքուած էք հաւատքով, եւ ուրախ եմ, որ բաւական մեծ թիւով հոս էք, ինչ նպատակով որ եկած էք, ինչ ակնկալութիւնով որ եկած էք, Տէրոջը տան մէջ թող մեզ հաւատացեալներս նախ Տէրոջը հետ կապէ, իրեն հետ հաղորդակցութեան մէջ ըլլալով կարենանք նաեւ մեզի տրուած եկեղեցիի մէջ կարենանք ինչ որ հոս պիտի կարդամ, այս մէկը կատարուի այս եկեղեցիի մէջ եւ կատարուի բոլոր Քրիստոսի անունով հաւաքուած հոգեւոր եկեղեցիներուն մէջ։ Կը կարդամ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլխուն 41-էն 47 համարները։ Գործք Առաքելոց, եթէ ունիք, բանաք մեր Սուրբ Գրքերը, կամ ինձի հետեւեցէք, ես բարձր կը կարդամ, հանդարտ կը կարդամ, բառերը կշռելով կը կարդամ, որպէսզի բառերը կարդացած ատենս Տէր ինծի նոր բան մը տայ, նոր յայտնութիւն մը տայ, նոր զօրութիւն մը տայ, որպէսզի խօսքին զօրութիւնը իմ տկարութեանց մէջ յայտնուելով ինք փառաւորուի այս գիշեր մեր կեանքերուն մէջ։ Կը կարդամ 41-րդ համարը եւ կը սկսիմ շարունակել։ Եւ երբ, կ'ըսէ, անոնք սրտանց ընդունեցին անոր խօսքերը, Պետրոս քարոզեց, 3000 հոգին ապաշխարեցին, անոնց կ'ուղղէ խօսքը։ Մկրտուեցան ու այն օրը 3000 հոգի չափ աւելցան։ Եւ միշտ առաքեալներուն վարդապետութեանը ետեւէ էին, ու միաբանութեան եւ հաց կտրելուն ու աղօթքներուն։ Եւ ամէն մարդու վրայ վախ ինկաւ։ Եւ առաքեալներուն ձեռքով շատ հրաշքներ ու նշաններ կը գործուէին, եւ բոլոր հաւատացեալները մէկտեղ էին, եւ ամէն բաներնին հասարակաց էր։ Ու սացուածնին եւ ունեցած բաներնին կը ծախէին, անոնց գինը կը բաժնէին ամէնուն, որու որ բան պէտք ըլլար։ Եւ ամէն օր միաբանութեամբ տաճարը երթալու ետեւէ էին, եւ տուներնին հաց կը կտրէին, ու կերակուրնին կ'ուտէին ուրախութեամբ եւ միամտութեամբ սրտի։ ԶԱստուած կ'օրհնէին, բոլոր ժողովուրդին առջեւ շնորհք կը գտնէին, եւ Տէրը օրէ օր փրկուածները կ'աւելցնէր եկեղեցիին։ Տէր, օրհնէ խօսքդ ամէն մէկուս հիմա, ով Տէր, մեր բոլոր հոգսերը, մեր բոլոր նիւթերը, մեր բոլոր հարցերը դուրս ձգելով, քու տաճարին մէջ հաւաքուած ենք, քու արիւնովդ փրկուած քու զաւակներդ։ Խոստումիդ համար հիմա դուն հոս ներկայ ես։ Խօսիր, Տէր։ Եթէ քաջալերութեան պէտք ունինք, քաջալերէ։ Եթէ վիճակներէ կ'անցնինք, որ պէտք ունինք քու ներկայութիւնովդ դէպի քեզի քաշելու մեզ, խոնարհեցուր մեզ։ Քու առջեւդ ենք, ով Տէր։ Հպիր մեզ ամէնքով, Տէրոջ Հոգի։ Մեր մտքերը բաց, մեր սրտերը պատրաստէ, որպէսզի կարենանք այսօր ամէն մէկս այստեղէն դուրս ելլենք քեզի աւելի մօտեցած, քեզի աւելի մօտէն ճանչցած եւ քեզի հնազանդ հետեւողներ ըլլալով, քեզի հետ եւ իրարու հետ միաբանութեան մէջ ըլլալով, մեր կեանքերը օրհնութիւն, քաջալերութիւն, այցելութիւն եւ շատ շատերու փրկութեան միջոց ըլլայ։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Երբ կ'ըսենք հաղորդակցութիւն, իրարու քով գալ, ի՞նչ կը նշանակէ ատիկա։ Մարդկային հաղորդակցութիւնը բոլորովին հոգեւոր հաղորդակցութենէն բոլորովին տարբեր է։ Մեր հաղորդակցութիւնը իրարու հետ, բոլորս նոյն Քրիստոսի արիւնով փրկուած, վերստին ծնունդ ունեցած եւ Սուրբ Հոգին իմ եւ քու մէջդ բնակելով, ներբնակութիւն հաստատելով, այդ Սուրբ Հոգին, երբ որ քով քովի կու գանք եւ այդ միաբանութիւնը եւ հաղորդակցութիւնը կ'ունենանք, այն ատեն հոգեւոր հաւատացեալներուս բառարանի մէջ բոլորովին այդ հաղորդակցութիւնը Սուրբ Գրային, Աստուծոյ կամքի մէջ, իր զաւակները որ քով քովի կու գանք, իրարու կը նայինք, իրարու հետ կը գործենք, իրարու հետ կ'աղօթենք, իրարու հոգսերը, իրարու նիւթերը աղօթքով Տէրոջը կը տանինք, մանաւանդ երբ իր տաճարի մէջ հաւաքուած ենք, տեսանք առաջին եկեղեցին, որ Սուրբ Հոգին կազմեց, եւ այդ առաքեալները, աշակերտները ինչպէս սկսան այդ հոգեւոր հաղորդակցութիւնը պահել եւ ամբողջ Գործք Առաքելոց թուղթի մէջ, գրքի մէջ, մենք տեսանք Սուրբ Հոգւոյն գործը հաւատացեալներուն մէջ։ Համարները նայեցէք, 44-րդ համարը որ կարդացի, բոլոր հաւատացեալները, հիմա մեզի պէս, բոլորը մէկտեղ էին եկեղեցիի մէջ։ 47-րդ համար։ Երբ մէկտեղ էինք հիմա հոս, քիչ առաջ ուրախ եմ, շատ հոգիով երգչախումբը երգեց, սիրելի եղբայրս նուագեց։ Այդ ներկայութեան մէջ բոլորը զԱստուած կ'օրհնէին։ Մեր պաշտամունքի մէջ, սիրելիներ, Տէրը կը փառաւորուի։ Այդ բառերը որ կ'երգենք եւ այդ հոգիով որ կ'երգենք, մանաւանդ երբ այդ վերջին երգն էր, եւ մեղմօրէն մի քանի անգամ ես ձեռքերս այսպէս բացած, ըսի. «Ո՛վ Տէր, խօսիր ինծի»։ Սիրելիներ, հոգեւոր կեանքը Քրիստոսի հետ Սուրբ Հոգւոյն ներկայութեամբ հաղորդակցութեան մէջ կը մտնենք, նախ շնորհակալութիւն յայտնելու իրեն, որ զիս եւ քեզ փրկած է։ Արժանիք չունէինք, մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էինք։ Քրիստոս եկաւ, փառք տուր հիմա սրտիդ մէջ, քոյրս, եղբայրս, որ օր մը, տեղ մը Սուրբ Հոգին քեզի այցելեց, համոզեց, յանդիմանեց, մեղքերդ խոստովանեցաւ, իրը եղաւ։ Եւ այս հաղորդակցութեան մէջ, երբ որ միասին կու գանք, թող մենք, երբ որ Տէրը կ'օրհնենք, այդ օրհնութիւնը խունկի նման վեր ելլէ, վերէն հաճի Աստուած, տեսնելով այդ միաբանութիւնը, տեսնելով այդ օրհնելուն սիրտը մեր կեանքերուն մէջ։ 47-րդ համարի վերջին մասը կ'ըսէ. «Եւ օրէ օր փրկուածները կ'աւելնային եկեղեցիին վրայ»։ Այս փրկուածները աւելնալը պատմութեան մէջ մինչեւ այս օրերուն Տէրը իր մարմնին մէջ միշտ նոր հոգիներ գալով եկեղեցիին վրայ նոր հոգիներ կ'աւելնան։ Ուրուգուայի, Հարաւային Ամերիկայի մեր եղբայրութեան եկեղեցին, որ միայն դժբախտաբար սպաներէն է, անունը Հայ եղբայրութեան եկեղեցի տրուած է Ուրուգուայի, բայց Ցեղասպանութենէն գացող մեր սիրելի հաւատակից եղբայր քոյրերը, որ հոն հաւաքուեցան, հայերէն Տէրը կը պաշտէին, հայերէն կ'աղօթէին, հայերէն կը վկայէին, բայց այդ նոյն հոգին, կարեւոր չէ լեզուն, հոն արթնութիւն կայ։ Եկեղեցին 300 հոգի եւ մինչեւ 350 հոգի կը պարունակէ։ Պզտիկ կու գայ, սիրելիներ։ Արթնութիւն մը սկսած է եկեղեցիին մէջ։ Այդ արթնութեան որպէս արդիւնք հիմա մեծ հողաշերտ մը առին եւ անոր վրայ մեծ եկեղեցի մը կը շինուի, որուն մէջ 1000 հոգի չափ պէտք է որ հոն բաւէ։ Երեք ժողովներ կ'ընեն նոյն կիրակին, որ ամէն մէկ ժողովին նոյն տարբեր խումբեր 300, 350 հոգի կը հաւաքուին, եւ ասոնք մեր եղբայր քոյրերն են։ Մարդիկ դուրսէն կու գան, մարդիկ կը հրաւիրուին, եկեղեցիէն երբ որ ներս կը մտնեն, կը նային այդ միաբանութիւնը, հաղորդակցութիւնը, Սուրբ Հոգւոյն ներկայութիւնը, այդ հաւատացեալները, սիրելիներ, աղօթքով կեցած, մաքրուեցան շատ բաներէ։ Տէրը գործեց եկեղեցիի մէջ սկիզբը, եւ իրենց վկայութիւնը ես լսած եմ, եւ ատեն սկսան բոլոր անոնք, որոնք հոգիով կը կառավարուին, բոլոր անոնք, որոնք Տէրոջ հոգիին ներկայութեան մէջ կ'ապրին, անոնք քով քովի գալով խոստովանութիւններ եղան, մաքրումներ եղան, եւ անով որպէս արդիւնք այսօր այդ մեծ ծրագրով, եւ ոչ միայն եկեղեցիի մէջ է գործը, ունին իրենք անտեղը մեծ ավտօ մը, որուն մէջ մի քանի տասնեակ հոգի կ'առնեն եւ կ'երթան վրանը մէջ դնելով եւ վրանը կը լարեն եւ անտեղ աւետարանչական ժողովներ կ'ընեն։ Այդ եկեղեցիի մէջ, ատոր նման շատ եկեղեցիներ կան այսօր աշխարհի վրայ, որոնք ազատութեամբ Տէրը կը պաշտեն եւ հոն փրկուածներ կ'աւելնան։ Աղօթենք այս եկեղեցիին համար։ Աղօթեմ, որ ես կը ծառայեմ Նորք Մարաշի եղբայրութեան եկեղեցիին համար, փառք կու տանք պզտիկ պզտիկ արթնութիւններու, եւ Տէրը վերջին ամիսներու մէջ մեր եկեղեցիի մէջ ալ նոր մարդիկ կու գան, որոնք առաջին անգամ ըլլալով եկեղեցի եկան, ոմանք Տէրոջ խօսքը լսելով, մենք իրենց գացինք, այցելեցինք եւ իրենց հրաւիրեցինք եկեղեցի, հոս այս տեղերը պէտք է լեցուին։ Ամէն մէկը որ հոս կ'ապրինք, հրաւիրէ, հարեւանդ հրաւիրէ։ Նախ կեանքովդ խօսիր իրեն առջեւ։ Կեանքիդ մէջ թող տեսնէ, որ քու մէջդ այդ տարբեր զօրութիւնը կայ, Յիսուսի կեանքը կայ, նայուածքիդ մէջ, քալուածքիդ մէջ, խօսակցութեանդ մէջ, այն ատեն երբ որ կը հրաւիրենք, կու գան, բեր աղօթքով, քովդ նստեցուր, եւ այս եկեղեցին պզտիկ պիտի գայ, եւ եթէ այս եկեղեցին պզտիկ գայ, Աստուած միւս սենեակները կը բանայ, եւ անտեղ այս նոր թեքնոլոժիով կրնաք ամէն տեղ հասնիլ։ Այս է որ այս Գործք Առաքելոց Սուրբ Հոգւոյն, երբ որ յայտնուիլը եղաւ, իր գործերը եղաւ այդ ուրացող Պետրոսը։ 3000 հոգի, այդ ուրացող, չէր ճանչնար ըսող Պետրոսը ետ դարձի եկաւ, խոստովանեցաւ, Տէրը իրեն այդ տկարութեան մէջ իր զօրութիւնը յայտնելով, այդ փրկուածները սկսան Տէրը օրհնել եւ Տէրը փառաբանել։ Գաղտնիքը ի՞նչ է, գիտէ՞ք։ Այս հաւատացեալները նախ իրարու սիրով միացած էին, օրհնուած էին, բազմացած էին, եւ Տէրոջը սէրը, Տէրոջը հանդէպ ամէն մէկդ եւ իրարու հանդէպ այդ սիրով ծառայութիւնը Տէրը օրհնաբեր կ'ընէր։ Յարուցեալ Տէրը կը շարունակէ գործել իրենց մէջ եւ իրենց միջոցաւ։ Եւ մարդիկ կը փրկուէին։ Ինչ եկեղեցի, ինչ հաւատացեալներու խումբ։ Ձեզմէ շատեր Նարդոսէն էք։ Ես այդ Նարդոս եկեղեցի մէջ 2021-ին Յուրա եղբայրը, որ հիմա Տէրոջ ներկայութեան մէջ է, 2001, 2001։ Եւ ես սոն 30 սեպտեմբեր չեմ մոռնար, 2001։ Այդ բոլոր բաներու միտքերը, որ կը բերեն այդ օրն են։ Եւ հոն, երբ խոնարհաբար Յուրա եղբայրը ինծի դէմ տուաւ, եւ ինք ետեւս նստած էր, այդ նկարը դեռ ունիմ։ Սենիոր, դուք այդ եկեղեցիի մէջ մեծցաք։ Հոն սնուցանեցուք։ Հիմա հոս էք, այս եկեղեցիի մէջ այդ նոյն հոգիով գործեցէք։ Ամէն մէկը այդ հաւատարմութիւնը եւ այդ միաբանութիւնը կու գայ այն ատեն, երբ որ ես եւ ամէն մէկս կարթննանք եւ մենք Տէրոջ ուզած տեղին մէջ կ'ըլլանք, այն ատեն որ մենք կրնանք իրարու հետ հաղորդակցութիւն ունենալով Տէրոջ ներկայութիւնը եւ անոր գործը տեսնել մեր կեանքերու մէջ։ Գործք Առաքելոցի հաւատացեալները, հիմա կ'ըսենք, որ թեքնոլոժի է, իրական շատ փոխուած է։ Այս ամենը պզտիկ Արմէնը վերն է, այդ պզտիկ Արմէնը 5 տարեկան, iPhone-ը ձեռքի մէջ, ինձմէ քեզմէ աւելի լաւ գիտէ։ Ամէն մեր թոռնիկները, մեր զաւակները, այս թեքնոլոժի մէջ նոյնիսկ, այդ ատեն հաւատացեալները միասին էին, քով քովի կու գային։ Հիմա չըսենք, որ ժամանակը փոխուած է։ Այսօր շատ տեղեր կայ, մենք Կիպրոսի մէջ, մեր եկեղեցին, ամէն տեսակ, ամէն կողմէն կայ, ռուսական, բելառուսական, պարսկաստանեան կայ, չինացի կայ, ամէն կողմէն։ Անոնք բոլոր կիրակի կը հաւաքուին, եւ ատկէ զատ նաեւ house group կ'ըսենք, ամէն ընտանիքներու մէջ, ամէն մէկ հաւատացեալ ուրիշներով միասին, բոլոր շաբաթը գրեթէ, ամէն մէկ տեղ, քով քովի կու գան հաւատացեալները, եւ հոն ալ փրկուողները, սիրելիներ, անունով քրիստոնեայ չեն, հա։ Մուսլուման կայ, պուտիստ կայ, սրիլանքացի կայ, ատկէ յետոյ հնդիկ կայ, ասոնք Յիսուսի մասին չեն գիտեր, ասոնք պուտիստ են, ասոնք ուրիշ թերութիւններու մէջ, խաւարի մէջ կ'ապրին։ Աս ինչո՞ւ կ'ըսեմ, ամէն ատենին համար ալ Աստուած նոյն հոգիով չի ձգեր իր մարմինը, այդ հոգեւոր հաղորդակցութիւնը, քով քովի ունենալով, Տէրոջ հետ ունենալով, մենք կրնանք կարծել։ Ամէն օր միաբանութեամբ կը հաւաքուէին։ Եթէ ամէն օր չըլլանք, հիմա ամէն մէկս բան ունենք, հա, WhatsApp ալ կայ, ամէն բան կայ, հեռաձայնը, մենք վիվասենիկով ունենք մեր հեռաձայնը, թէ WhatsApp կայ, թէ ամէն ատեն կրնանք խօսիլ, հազար մէկ ամիս։ Խօսինք իրարու հետ։ Ամէնքը ըսենք, որ ինչ վիճակի մէջ ենք անցնի։ Այսօր մենք բեմէն լսեցինք Մարտոն եղբայր, որ Սերոս եկած է, ճանչնանք մեր երէց եղբայրներէն։ Այդ եղբայրը այսօր յիշեց, որ Գիւմրիի մէջ երեք, 2 տարեկան պզտիկ մը ինկած է եւ 3 տարեկան պզտիկ մը, մէկը հաւատացեալի պզտիկ է երրորդ յարկէն, բայց չէ մահացած, բայց ըսենք թէ ոտքի մէջ կամ իր թոքի մէջ օդ մտած է եւ հիւանդանոց է, բայց կեանքի վտանգ չունի, իսկ միւս պզտիկը ինկած եւ մեռած է։ Ուրեմն աս բոլորը ինչու կ'ըսեմ, որ Աստուած ամէն տեղ, ամէն պարագայի ժամանակ մեզի կը յորդորէ, մեզի կ'առաջնորդէ, որ մենք հաւատարիմ ըլլալով, միաբան ըլլալով, հաւատացեալ եղբօր մը պզտիկն է։ Աստուած խնայել է։ Հրաշք եղած է քոյրս, եղբայրս, երբ որ կ'իյնայ պզտիկ մը, երեքը, մենք եթէ պզտիկ մը ոտքերնիս սահի երբեմն եւ իյնանք, կողքը կ'երթայ մանաւանդ ինծի պէս տարիքոտներուն, Աստուած խնայէ պահէ, երբ որ կը քալենք երթանք, ուրեմն աս բոլորին մէջ իրենք միաբանութեամբ կը հաւաքուէին, հոգիներ կը շահէին, ամէն օր Աստուծոյ խօսքը կը սերտէին։ Հիմա ես պիտի հարցնեմ։ Աստուծոյ խօսքը կը սերտե՞նք ամէն օր։ Ամէն մէկս անհատական պատասխան չի տաք, ներսէդ, ապրես, Աստուած օրհնէ։ Ասոնք ամէն օր կը սերտէին, դեռ ամբողջ նման մեզի պէս Աստուածաշունչը չունէին դեռ։ Դեռ աւետարաններ չկային, ատի Պօղոսի, Սօղոսի, Պօղոս դառնալէն վերջը որ ամէն Սուրբ Գիրքը, բոլոր Սուրբ Գիրքը, Աստուածաշունչը միասին եղաւ։ Միասին կը սերտէին եւ կ'աղօթէին եւ իրենք եկեղեցին հաւատքի մէջ կը հաստատուէր։ Եթէ կ'ուզենք որ մեր հոգեւոր կեանքը արթուն ըլլանք, հաստատուած ըլլանք, Աստուծոյ խօսքի ճշմարտութեան ապրինք, այն ատենը որ Տէրը, յարուցեալ Փրկիչը, իր զօրութեամբ, Սուրբ Հոգւոյն միջոցաւ այս կեանքերու մէջ կը գործէր։ Եւ սիրելի քոյրերս, եղբայրներս, եթէ այս վիճակի մէջ կու գամ ես, եւ այս վիճակի մէջ կու գաս դուն, այն ատեն Քրիստոս իմ եւ քու կեանքիդ մէջ ձեւաւորուելով, մեր հաղորդակցութիւնը իրարու հետ միասին սիրով, իրարու կապը հաստատուելով, այն ատեն ուրիշները, որ դեռ Յիսուսը չունին, դեռ չեն ապաշխարած, չեն փրկուած, անոնք իմ եւ քու կեանքիդ միջոցաւ պիտի հրապուրուին դէպի Քրիստոսի։ Եւ մարդիկ դէպի Քրիստոսի պիտի դառնան։ Ասոր որպէս արդիւնք, եկեղեցին առողջ եկեղեցի պիտի ըլլայ եւ պիտի աճի իրենց իրար ունեցած յարաբերութեան եւ հաղորդակցութեան եւ սիրոյն մէջ, եւ պիտի նոր փրկուածներով եկեղեցին պիտի Տէրը պաշտէ եւ նոր հոգիներ պիտի ապաշխարեն։ Այս հոգեւոր հաղորդակցութիւնը հիմա պիտի ըսեմ շատ կարեւոր, փրկուածներս իրարու կը կապէ առ ինչու։ Բոլորս նոյն հօրմէն ծնած ենք։ Հայր Աստուած, եւ որ ըսենք, ով Հայր մեր, Յիսուսով Աստուած իմ Հայրս եւ քու Հայրդ է։ Բոլորս այդ նոյն հօրմէն ծնած ենք։ Բոլորս նոյն մարմնին անդամներն ենք, Քրիստոսի մարմինն ենք մենք։ Ամէն մէկս Քրիստոսի մարմնին մէջ նոյն անդամներն ենք։ Բոլորս նոյն հոգիով դաստիարակուած ենք։ Յովհաննէս 14:2 մէջ կ'ըսէ, այդ Սուրբ Հոգին ձեզ ամէն ճշմարտութեան պիտի առաջնորդէ, այդ Սուրբ Հոգին մեզի ամէն բան պիտի սորվեցնէ, եւ մենք բոլորս նոյն Հայրը ունինք, նոյն մարմնին անդամներն ենք, եւ նոյն ատեն ամէնս այդ հոգիով դաստիարակուած ենք, եւ նաեւ նոյն ճամբու մէջ քալողներ ենք։ Մենք կ'երգէինք, ես Լիբանան ծնած եմ, ձեզմէ շատերը Սուրիա ծնած էք, Հայաստան։ Մենք կ'երգէինք մեր ցեղասպանութենէն ազատուած մեր եղբայր քոյրերը։ Թերեւս շատ դժուարին վիճակներու մէջ ենք անցնի։ Շատ տեղերու մէջ, որբանոցներու մէջ, ուր որտեղ կը գտնէին, հոն եկեղեցին, երբ որ եղաւ եկեղեցին, ասանկ առուակի պէս ջուր կ'անցնէր, երբ որ անձրեւը գար, վրանի տակ էին, պաղ տաք կարեւորութիւն չունէր, այդ վիճակներու մէջ եղող կ'երգէին, մենք կեանք, մենք հաւատացեալներս, մենք երկնքի ճամբորդներ ենք, մենք դէպի երկինք երթալու շնորհքով, մենք Քրիստոսով փրկուած իր զաւակներն ենք։ Եւ այն ատեն թրքախօս էին աւելի, քանի որ այդ ցեղասպանութենէն եկած էին։ Եւ այդ երգերը երբ որ կ'երգէին, ոմանք իրենց գործի հագուստներով կու գային, որ իրիկուան ժամը 7-ի ժողովին հասնին։ Ձեռքերնին թերեւս սվաղ կ'ըսենք մենք, որ պատերը աշխատած, մարմարները դրած, այդ գործէն որպէս ընտանիք ապրեցնեն, բայց կու գային հոն եւ կ'երգէին իր շնորհքով փրկուած ես պիտի ըլլամ հոն։ Հոն է մեր տունը, հոն է մեր յաւիտենական բնակութիւնը։ Եթէ մէկ հոգի կայ հոս, որ տակաւին չէ ապաշխարած, վստահ չէ իր փրկութեան, այսօր հոս կեցիր։ Մի ձգեր եկեղեցին։ Թող Սուրբ Հոգին քեզի համոզէ, առջեւ եկուր։ Հոս եղբայրներ կան, կը կենան, կ'աղօթենք, որպէսզի առանց Քրիստոսի, առանց յաւիտենական կեանքի վստահութեան, առանց ապագայի դժոխք եւ երկինք կայ, սիրելիներ։ Երկու տեղ կայ մեզի համար։ Կամ մեր ազատ կամքովը կ'ընդունինք եւ Քրիստոս մեր Փրկիչ եւ Տէր ըլլալով, իր շնորհքով փրկուած, իր հետ ըլլալու շնորհքին պիտի արժանանանք, կամ վախով կ'ըսեմ, մեր ընտանիքներուն մէջ, դուք թերեւս ամէնքդ ալ ունիք մարդիկ, որոնք առանց Յիսուսի են։ Հաւատացեալ մամա, պապա ունին, անոնք երկինքն են, իմ տիկնոջս երկու եղբայրները կան, ամէն օր կ'աղօթենք։ Ամէն ինչ ունէին, հարստութիւն, ամէն բան, բայց երկուքն ալ իրարու հետ անհամաձայն եւ գիտնալով ճշմարտութիւնները, մանկական պզտիկ ապաշխարութիւններ ունեցած են, որչափ ալ խօսինք, ես ըսեմ տիկնոջս Հռութին, տեղ մը եկած է, որ միայն հաւատքով, զոհաբերութեամբ, աղօթելով խնդրել, քանի որ իրենց հայրն ալ մայրն ալ որ երկինքն են, մայրը 91, 92 պիտի ըլլար, Տէրը իր քով կանչեց, երկար հոգեւոր առողջ կեանք եւ վկայութիւն եւ շատերու փրկութեան միջոց եւ օրհնութիւն եղող հայրը նոյնը, մայրը կ'ըսէր. «Եթէ հոս չտեսնամ, երկինքը պիտի տեսնամ»։ Քանի այդ աղօթքները, որ Տէրոջը կամքին համաձայն են, պարապ պիտի չդառնան։ Տէրը չ'ուզեր, որ մէկը կորսուի։ Համար ամէն ապաշխարենք։ Եթէ դուք իմ աղօթքի նիւթեր ունիք, ամուսինդ հաւատացեալ չէ, կամ տիկինդ հաւատացեալ չէ, խոնարհութիւնով դուն քեզ նախ պարպէ քու բոլոր վիճակներէդ։ Խոնարհեցուր դուն քեզ։ Եթէ պէտք ըլլայ, ծնրադրէ եւ խօսիր, թող Սուրբ Հոգին քու մէջէդ այդ աղաչանքները Տէրոջը առջեւ ներկայացնելով, ձեր աղօթքները անպատասխան չի մնան եւ Տէրոջը դառնան։ Ճիշդ հոս է, սիրելիներ, երբ որ այդ վիճակի մէջ կ'ըլլանք, հոն է որ մեր աղօթքները կը պատասխանուին եւ հոգիներ կը փրկուին։ Բայց այս իրարու հետ հաղորդակցութիւնը շատ կարեւոր հիմ մը ունի, որ մենք լոյսի մէջ քալենք։ Շատ դիւրութեամբ սատանան, որչափ ալ տարիներու հաւատացեալ եղիր, ես խոնարհաբար կրնամ ըսել, քաւ լիցի, քաւ լիցի, ոչ կատարեալ եմ, ձեզ ամենէն տկարն եմ։ Ես 62 տարի, 63 տարի հաւատացեալ եմ։ Ոչ մէկ ատեն ես կարանթի ունիմ։ Սատանան մռնչող առիւծի պէս մեր չորս կողմը կը դառնայ, որ ով կ'ըլլայ։ Սատանան չ'ուզեր, որ մենք այդ լոյսի մէջ քալելով, իր կամքը կատարելով, իրեն ձեռքերուն մէջ գործածուելով, խոնարհաբար կարենանք մեր անձին մեռնելով հասնիլ ուրիշներուն։ Ճիշդ հոն է որ, սիրելիներ, լոյսի մէջ քալենք։ Լոյսի մէջ քալենք։ Երբ որ այդպէս կ'ըլլայ, այն ատեն է որ կը խոստովանինք մեր մեղքերը։ Առաջին Յովհաննու 1:9։ Եթէ խոստովանինք մեղքերնիս, հաւատարիմ ու արդար է անիկա, իմ եւ քու մեղքերուդ թողութիւն տալու եւ մեզ բոլոր անիրաւութենէն սրբելու։ Լոյսի մէջ քալել կը նշանակէ Աստուծոյ հնազանդ ըլլալ, Աստուծոյ կամքին հնազանդ ըլլալ, իրեն քայլերուն հետեւիլ, Ամէն օր իրեն քայլերուն հետեւելով, մեղքէն հեռու մնալով, կարենանք ապրիլ այն կեանքը, որ Տէրը ինձ եւ քեզի համար սահմանած է, կ'ըսէ. «Սուրբ եղէք, ինչպէս ես սուրբ եմ»։ Աստուած սրբութեան Աստուած է։ Աստուած մեզի մեր մեղքերով իր արդարութեան մաս կազմած ենք, մենք արդարացած ենք, արդարացուած ենք մենք։ Բայց ինձմէ եւ քեզմէ կը պահանջէ, որ հոգեւոր հաղորդակցութիւններէն միասին մաքուր մնայ, հեշտ մնայ, որեւէ ձեւով սատանան չմտնէ եւ դժուարութիւն չստեղծէ։ Հոն է, որ մենք իրեն հետեւելով մեղքէ հեռու կ'ըլլանք եւ հաղորդակցութեան հիմը, նայեցէք։ Ամենոց հաւաքատեղին, ուր որ կը հաւաքուինք, Քրիստոսի խաչն է։ Որ խաչ կայ։ Ամէն օր երբ որ խաչին կը նայիք, երբ որ կը նստիք, բոլորդ, վերստին ծնած հաւատացեալները, մեր հաւաքուելու տեղը Քրիստոսի խաչն է, որուն մէջ ես եւ դուն պիտի մեռնէինք, մեր մեղքերուն պատիժը պիտի կրէինք, քանի որ մեղքին վարձքը մահ է, Յիսուս այդ մեղքին պատիժը իր վրայ առաւ եւ մեզ արդարացուց։ Մեր ուղղութիւնը իր շնորհքով դէպի երկինք է։ Մեր նպատակը սրբութիւնով ապրիլ է Յիսուսի հետ։ Եւ երբ ասիկա կ'ըլլայ, այն ատեն երրորդութիւնը, Սուրբ Հոգի Աստուած, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, հաղորդակցութեան մէջ կը մտնանք։ Եւ մեր հաղորդակցութիւնը իրարու հետ այնչափ կը զօրանայ։ Մենք Աստուծոյ ընտանիքի մէջ կը ծնինք, սիրելիներ, որպէս հարազատ անդամ Քրիստոսի թագաւորութեան եւ իր ընտանիքի մէջ։ Հոն կ'ունենանք սրտի հաղորդակցութիւն, Աստուծոյ զաւակներ իրարու հետ քով կու գանք, իրարու հետ միասին սիրով գործելու, միասին աղօթելու, միասին Տէրը պաշտելու, միասին երգելու, միասին փառաբանելու։ Այս հաղորդակցութեան պէտք ունինք ամէն մէկս երկու կողմէն զօրացման։ Եւ այս հաղորդակցութիւնը, սիրելիներ, նպատակ մը ունի։ Ի՞նչ է նպատակը։ Որպէսզի ես եւ դուն, ամէն մէկս, իրարու զօրացնելու։ Երբ երբեմն մենք կը խորհինք, որ մենք լաւ ենք, հաղորդակցութեան պէտք չունինք, չենք զգար, պարտական ենք, նոյն Հայրը ունինք, ըսի, նոյն Փրկիչը ունինք, նոյն Տէրը ունինք, նոյն Սուրբ Հոգին ունինք։ Երրորդութիւնը մեր մէջ կը գործէ, որպէսզի մեզմէ ամէն մէկը կարենանք հնազանդ ըլլալով զիրար քաջալերել, զիրար զօրացնել։ Եթէ մէկը նոյնիսկ նեղութեան եւ դժուարութեան մէջ է, ամէն բան, Պօղոս առաքեալ նմանցուց, չես կրնար ըսել, երբ որ մատդ կը ցաւի, ես ասոր պէտք չունիմ։ Մատին ցաւը ամբողջ մարմնիդ վրայ կ'ազդէ։ Այսօր շատ հիւանդներ կան, որոնց համար կ'աղօթենք։ Երիտասարդ հիւանդներ, 35 տարեկան։ Նոյն ատեն երեք հոգիներ, մեր Կիպրոսի եկեղեցի մէջ երկուքը, մէկը Վանանցի մէջ, միւսը Ամերիկայի մէջ, նոյն բոլորս մամոգրամ ընելով նայեցան, որ քաղցկեղը, ռակը մտած է։ Ասոնք հաւատացեալներ են։ Ամբողջ եկեղեցին, բոլոր հաւատացեալները աղօթքի մղուեցան։ Պաշտամունքի ժամանակ, քարոզը սկսելէն առաջ, պաշտամունքէն ետք, փառաբանութենէն ետք, պզտիկ-պզտիկ խմբակներ կ'ըլլայինք եկեղեցի մէջ, հինգ հոգի, չորս հոգի, վեց հոգի, եւ ամէն մէկ խումբ կ'աղօթէր Քարէնը, այդ Քարէնը երեւակայեցէք, սիրելիներ, երկու աղջիկ, պզտիկ աղջիկ ունի, 8 տարեկան եւ 5 տարեկան։ Եւ երրորդը ծննդաբերութեան գնաց հիւանդանոց։ Չեմ ուզեր որ ազդուիք, բայց աս իրականութիւն է, որ կը պատմեմ ձեզի։ Պզտիկը ծննդաբերութեան ատեն մօրը որովայնին մէջ մեռած էր։ Եւ տակաւին մինչեւ հիմա, որչափ ալ անոր գոնէ երրորդ ամիսը կը մտնէ կոր, ամէն մարմնին մէջ, ես չեմ գիտեր, բժշկականօրէն սիրտ մը կ'ըսես, աղիքներ մը կ'ըսես, նյարդ մը կ'ըսես, ամէն տեղ, դեռ մինչեւ այսօր ամէն ատեն վիրաբուժութիւն պիտի ըլլայ, այս կ'ըլլայ, միւսը կ'ըլլայ, եւ ատոր ամուսինը, երեւակայեցէք, այդ օր որ զաւակը մեռած էր, եւ իրենք հիւանդանոցի մէջ չկրցան տեսնել, ամիսով, ասոնք ոչ թէ կ'ըսեմ որ զգացուին, հապա գիտնանք որ Քրիստոսի մարմնին մէջ ճիշդ այս ձեւով, երբ որ իրարու, Տէրոջը սիրով իրարու կապուած ենք, մեր հաղորդակցութիւնը լոյսի մէջ է, Տէրոջ հետ եւ իրարու հետ, այն ատեն մենք ամէն մէկս անցած ամէն մէկ վիճակի նոյն զգացում ունենալով, նոյն կերպով, եթէ քու սիրելիդ ըլլար, ինչպէս պիտի զգայիր։ Նոյնը դուն կ'ընես, քան ամէնս մէկ ենք Քրիստոսով։ Իր արիւնով փրկուած բոլոր զաւակներս, մենք Քրիստոսով ամէնս մէկ ենք։ Մեր տկարութիւններուն մէջ նոյնիսկ։ Իրարմէ տարբեր նկարագիր ունենալով հանդերձ։ Մեր բնաւորութիւնը իրարմէ տարբեր ըլլալով հանդերձ։ Մենք նոյն Քրիստոսի կը պատկանինք։ Եւ որ այսպէս կ'ըլլայ, ան որ քաջալերութեան պէտք ունի, մենք կ'աղօթենք, գրեթէ մեր աղօթքի մէջ ամէն օր Հռութին են անունները տալով ամէն մէկուն։ Եւ երբ որ անունները կու տանք, կ'աղօթենք, կ'աղօթենք իրենց ամուսիններուն համար, կ'աղօթենք իրենց ընտանիքին համար, իրենց մօր, հօրը համար։ Սիրելիներ, եթէ այդ մէկութիւնը կայ, իրարմէ լուր կ'ունենանք եւ իրար համար աղօթող կ'ըլլանք, եւ Տէրը մեզի այդ ձեւով կ'օրհնէ։ Մենք բաժնեցինք մեր փորձառութիւնները իրարու հետ եւ մեր դժուարութիւնները։ Գտիր մէկը եկեղեցիի մէջ, քոյրեր, որուն կրնաս սիրտդ բանալ, Տէրոջ առջեւ սիրտդ բանալէն ետք, Տէրը քեզի առիթ թող տայ որ վստահինք, իրարու վստահինք։ Եւ այդ վստահութիւնը կու գայ, երբ որ ես եւ դուն ամէն մէկս Տէրոջ հետ լաւ շիտակ յարաբերութեան մէջ կ'ըլլանք, այդ շիտակ յարաբերութեան արդիւնքը կ'ըլլայ, որ մենք կրնանք, գիտէք, Յիսուս իր 12 աշակերտներուն Յուդա մատնեց զինքը, անոնց մէջ Յիսուս երեք աշակերտներուն աւելի մօտ եւ սիրտը կը բանար։ Եկեղեցիներու մէջ սխալ բան մը չէ, երբ որ նոյն հոգին ունեցող հաւատացեալ եղբայր մը, քոյր մը, եւ կրնայ իրեն հետ միասին բաժնեկցիլ եւ խօսիլ, վստահելով որ ինչ որ իրեն հետ կը խօսի, ատիկա միայն իրենց մէջ կը մնայ։ Այն ատեն, սիրելիներ, գիտցած եղէք որ Քրիստոսի մարմինը կը շինուի։ Այդ պզտիկ-պզտիկ սէրերու մէջ շինուած այդ մաքրութիւնը եւ սրբութիւնը եւ ներումը եւ շտկուիլը միւս բոլոր եկեղեցին հաղորդակցութեան զօրութիւն եւ օրհնութիւն կ'ըլլայ։ Արդիւնք այս հոգեւոր հաղորդակցութեան, մենք կը սորվինք Տէրոջ հետ միասին քալելու եւ իրարու հետ միասին գործակից ըլլալու։ Կը սորվինք միասին տառապելու։ Փիլիպպեցիս 3:10-ի մէջ կ'ըսէ. «Եւ անոր չարչարանքներուն հաղորդ ըլլալով»։ Կը սորվինք միասին ծառայելու։ Համարներ ունիմ ասոնցմէ, բայց կ'անցնիմ։ Կը սորվինք զիրար մխիթարելու։ Կը սորվինք իրարու հետ միասին աղօթելու։ Պօղոս առաքեալ, սիրելիներ, երբեմն, գիտես, կը քաշուինք թերեւս ու կամ բնոյթեր, չենք ուզեր մէկու մը տալ։ Մենք առանձին կը պայքարինք այդ նիւթին հետ, առանձին կը տառապինք եւ միայն Աստուծոյ կ'աղօթենք, որը շատ լաւ է Աստուծոյ աղօթելը։ եւ իրարու երբ որ միասին կը բաժնեկցինք, հոն է որ Պօղոս առաքեալ, երեւակայեցէք, կ'ըսէր իր միջոցաւ փրկուող իր հաւատացեալներուն. «Ինծի համար աղօթող եղէք»։ Ինչ խոնարհութիւն է, գիտէք։ Երբ կ'ըսէ «ինծի համար աղօթէ», ըսել է որ եղբայրը իր նիւթերը Տէրոջը տարած է։ Եւ հաւատացեալներուն ալ նոյն ատեն կ'ըսէ որ իրեն հետ միասին պատերազմակից ըլլան, քանի որ թէ ներսէն, թէ դուրսէն հալածանք, դժուարութիւններ, եւ այդ բոլորին մէջ մինչեւ վերջ եկեղեցիներ հիմնուեցան, հաւատացեալներ զօրացան, Տէրը գործածեց այդ բոլոր եկեղեցիները, եւ մինչեւ այսօր իր մարմինը կը շարունակուի Տէրոջը, քանի որ իրարու հետ միասին աղօթելու եւ միասին գործակցելու, եւ ասոր արդիւնքը պիտի ըլլայ, պիտի աճինք Քրիստոսի հետ, իր շնորհքով, իր գիտութիւնով, եւ շատ իրարու օրհնութիւն պիտի ըլլանք, եւ նոյն ատեն բարի լուրը պիտի փոխանցենք բոլոր աշխարհին։